RVA Zomi Chin Service Tedim Tongluan panin keimah John Kap in ah lungdamna thu tangkona kong nei nuam hi. Tuni i pawlpi in ah hun nautang nipi lina sungah hong lutpih a, hun nautang nipi li, nipi zawh ni li ni-a i sim ding i pawlpi in ah hong gelsak lungdamna Lai Siangtho ahi zong, Lai Siangtho masa sung ahi zongin ah tuni in ah i lungngaih dingin ah tawmkha kong teel hi. Lai Siangtho masa sungah Kumpi Masa a lian 2 a neu 1 pan 4-na ahi zongin ah, Kumpi Masa a lian 2 a neu 1 pan 4, 10 pan 12 ciang ahi zongin ah, lungdamna Lai Siangtho Marku a lian 6 a neu 7 panin ah 13-na sung ahi zongin ah, i nuntakpih ding le i lungngaih dingin ah i pawlpi in ah hong hanthawn hi, hong koihsak hi. Tua ahih manin ah hih Lai Siangtho masa sungah i et tak ciangin ah David kumpipa in ah Solomon tungah ama i tavuan, ama i vaipuakte apna i mu hi. A masa in ah bang hong gen masa hiam cih leh, Lai Siangtho masa sungah David kumpipa in ah a sihkuan ciangin a tapa Solomon tungah a gen a thuvaikhaknate i za hi. David kumpipa in ah bangci bangin ah a tapa Solomon tungah na vaikhak a thu na gen hiam cih leh, leitung mite khempeuh pai nading lampi ngeina ahi. Lampi ngeina bangin ah a paikuan ka hi ta hi. Tua ahih manin ka tapa Solomon aw, nangma i tha le ngalte kihatsak inla, kipasalsak in. Topa na Pasian hong sawlna bangbangin ah gamta inla, Moses i thukham sunga om a kigelh bangin ah ama thuhilhna zui-in a lampite hoihtakin ah tawn inla, a thupiangte ama deihna bangin, ama thukhamte le a ngeina kipte hoihtakin zui-in ah nungta in. Tua hileh nangma i na nasepna, na kalsuanna, na paina peuhpeuh ah na lawhcing ding hi, na daupai ding hi, ci-in ah David kumpipa in ah Solomon, a tapa Solomon tungah a vaikhakna kammalte hi. Bangzah takin ah manpha hiam? Tuni in ah i pawlpi mahmah in zong ama i a tuunote tha hong pia in ah, hong kem den, hong ai, hong angvan den in ah, i pawlpi in ei a thuzui mite i nuntak zia ding, i kalsuan zia ding, i hoih i phat nadingin ah i pawlpi in ah hong hanthawn in tha hong pia den hi. Tua mah bangin ah hih David kumpipa in ah Solomon tungah, amah a tapa Solomon a hoih nading, a mite hoihtakin ah a pattah theih nadingin ah, hoihtakin ah amah i sih ma-in ah, ama nuntakna a om lai hun sung tengin ah a tapa Solomon hoihtakin thu na hilh hi. Leitung ngeina bangin ah kei in ah hih lampi lam zuan in ah, sihna guampi ah ka tun nadingin ah ka kumte kicing ta in ah, leitung mite khempeuh paina lampi ngeina bangin ah a pai ding ka hi ta hi. Tua ahih manin Solomon aw, nangma i nasepnate ah hoihtakin kalsuan in, hoihtakin nungta in, ci-in ah David kumpipa in ah Solomon tungah a vaikhakna kammalte hi. Tua ahih manin ah David kumpipa in ah Hebron khua pen kum 7 bang na uk in ah, Jerusalem pen kum 30 le kum 3 bang na uk a, Israel-te kum 40 bang a na uk ahi hi. Tua ahih ciangin David kumpipa in ah ama a sih khit tak ciangin, a sih ma-in Solomon tungah tampi tak a vaikhak mah bangin, a sih khit ciangin Solomon in ah a pa i dinmun, David kumpipa i dinmun hong la takpi in ah, tua kumpipa, David kumpipa i tokhum tungah hong tu a, a gam kip takin ah hong phut hi, kiphut hi, ci-in ah hih Lai Siangtho sungah i mu hi. Tua ahih manin ah ama i David kumpipa i deihsakna huhau in ah Solomon tungah hih thupha hong tung in ah, hoihtakin ah Israel mite, David kumpipa i tapa Solomon in ah hoihtakin ah hong uk paisuak hi. Tua mah bangin tuni in ah Lungdamna Lai Siangtho i et tak ciang, Lungdamna Lai Siangtho sungah Marku a lian 6 a neu 7 panin ah 13-na sung i et tak ciangin ah, Topa Jesu in ah a nungzuipi 12-te sam a, lungdamna thute a tangko nading le khaninte tungah thuneihna le zawhzawhna a neih theih nadingin ah sepzawhna aana na na pia hi. Tua ahih ciangin amaute paikhia in, mi khempeuh a mawhna pan a kisik kik nading le lungdamna thute tangko dingin a kuankhia uh hi. Amaute in ah dawi tampi a hawlkhia uh a, cina tampi sathau nilh in ah dam a damsak uh hi, ci-in ah tuni-in hih Lungdamna Lai Siangtho Marku Lai Siangtho sungah eite in ah i mu thei hi. Denin in ah David kumpipa in ah Solomon tungah aana a piak mah bangin Topa Jesu in hih a nungzuipi 12te tungah thupha na pia in aana na pia hi, thuzui nu le pa u le naute aw. Tua ahih manin ah hih nungzuipi tawh a kizom suksuk ei Catholic siangtho pawlpite in tua Topa Jesu tung panin hong luangsuk hih thupha aana pen nungzuipite tungah hong nga tung, nungzuipite tungtawnin i pawlpi in tuni ciang dong hih aana, Topa Jesu hong piak aana thupha pen a luah suksuk, a luah suksuk hi. Tua ahih manin Topa Jesu in ah nungzuipi Peter tungah aana a piak tua thupha, nungzuipite 12te tungah a piak hih aana thuphate hong kizom suksuk, hong kizom suksuk a, tuni ciang dong eite in ah tua thupha i ngahna tuni in a phawk ni. Peter masa, i Pope masa penpen ahi i Peter a kipanin ah khanggui kizomsuk, kibottat vet lo in ah hih khanggui kizomsuk tuni ciang dong i Pope Francis ciangin ah khang 266na hi in ah, tua Pope ciang dongin ah eite tua aana i neihna, tua thupha i neihna, tua thupha tawh thupha i bawlna tuni in ah hih RC pawlpi sungah kiptakin le hangsan takin ah eite in ah tua thuphate a kip letdente i hi hi. Tua Jesu hong piak aana pen kibotsat lo in ah kizomsuk deuhdeuh a, tuni ciang dongin ah tua aana a kem Catholic siangtho pawlpi kici hi. Tua ahih ciangin amaute paikhia in mi khempeuh mawhna pan a kisik kik nadingin thu a tangko uh hi. Lungdamna thute a tangko uh hi. Amaute in dawi tampi hawlkhia a, cina tampi sathau nuh in ah a damsak uh hi. Tua tawh kizom in ah Mate a lian 16, a neu 18 panin ah 19na i et tak ciangin ah i pawlpi i bullet Lai Siangtho mun zong hi in ah Topa Jesu in Peter tungah a piak aana tuni in ah i phawk ding hi. Hih Lai Siangtho mun ah Peter in ah Topa Jesu in ah Peter tungah, Peter aw, nang in ah suangpi na hi. Hih suangpi tungah ka pawlpi ka lam ding hi. Vantung ki-ukna tawhtang nang kong pia ding hi. Hih leitungah na hen khempeuh vantungah kihen ding a, hih leitungah na phel khempeuh vantungah kiphel ding hi, ci-in ah Topa Jesu in Peter tungah khauh takin ah thuneihna, vantung gam kong honna tawhtang aana tawh, vantung gam kong honna tawhtang Peter tungah na pia hi. Sep zawhna, sep theihna aana na pia hi. Tua ahih manin thuzui nu le pa u le naute aw, David kumpipa in ah tuni in ah Solomon tungah hoihtak phatakin ah kalsuanin ama gam hoihtakin a uk theih nading le Pasian i, Pa Pasian i deihna bang a gamtat nading ahi zongin, Moses i thukham tawh nuntak nading ahi zongin, deihtakin ah thupha na pia in aana a piak mah bangin, tuni i Topa Jesu mahmah in zong ama pumpi hi a pawlpi a kem dingin Peter aana nungzuipite na pia in, tua nungzuipite tungtawn tua aana tawh, tua thupha tawh hih pawlpi hong kemsuk, hong kemsuk in, tuni ciang dong ei RC pawlpi sungah a kibottat ngei lo Topa Jesu pan hong luang suksuk thupha tuni ciang dong i siampite tungtawn eite in i sang thei hi. Tua ahih manin bangzah takin hih i pawlpi hampha, i pawlpi in ah nuntakna om hiam? I pawlpi in tuni in ah amah i hong a hoihna tawh, amah i thupha tawh vantung gam lampi hong zuatpih in ah hangsan takin, siangtho takin, thuman diktatna le thuman cihtakna tawh i pawlpi in ei a thuzui mite vantung gam lampi hong zuatpihpih hi cih tuni in ah phawk ciat ni. Tua ahih manin ah tuni in thuzui nu le pa u le naute aw, hih Topa Jesu in a nungzuipite tungah aana septheihna a piakna tuni ciang dong ei RC pawlpite in ah kiptakin ah len tinten hi cih i phawk ding thupi a, Topa tungah i upna, i muannate kipsak semsemin, siampite tungtawnah i ngah thuphate tawh nisim i nuntaknate picingsak tektek a, i nuntaknate hoihsak tektek inah, Topa deihna bang a nungta innkuan bangkuate i suah semsem theih nadinginah, mimal i nuntakna, i Khristian nuntakna sungah hanciam ciat ni cinah tua hi a tawh a kihanthawn hi hang. Lungdam hi.